Kasiepści łegródk, ogródek kaszubski. We dwie pisarka Barbara Piórkowska i ja, dziennikarka Tatiana Slowi, wyruszyłyśmy na Kaszuby, by zapytać bardziej lub mniej znane nam panie o to, jak wspominają ogrody ze swoich stron kilkadziesiąt lat temu. Zebrałyśmy wspomnienia na temat ziół, drzew i warzyw, tego jak i do czego używało się roślin. W tym odcinku historię o tych roślinach, które rosły dziko, w lesie, na miedzach, na łąkach czy pod murem. O leśne zbieractwo zapytałyśmy m.in. moją mamę, Gabrielę Kuśmierską. Od urodzenia mieszkankę Mściszewic w gminie Sulęczyno. Miętę zbieraliśmy. Miętę nawet dzisiaj zbieramy, to mam. Ale ta mięta, którą ja na przykład kupiłam, sadzonki 3 rodzaje, to nie jest ta mięta. Nie wiem, co oni mają dzisiaj tam zmutowane. Każda inaczej pachnie, ale to nie jest ta prawdziwa taka mięta, nie? Taka. A co babcia zbierała jeszcze oprócz tej mięty? Dziurawiec, ale jałowce. Szałwie. Szałwie. Grzyby zbierano, grzyby, no o grzybach to nie będziemy mówić, bo ja jestem grzybiarą i ja bym do lasu, gdyby były grzyby, nawet w nocy poszła. Ale grzyby tak samo, nie? Też to jest jakby nie było owoce leśne. Jagody, było wszystko zbierane. Jagody babcia suszyła dla małych dzieci na rozłonienie, na takie rzeczy. No, czyli też na biegunkę. Tak, na biegunkę. To było tylko dla dzieci. To było rezerwa. Nie żeby stary koń przyszedł, no niech sobie zje gorzką czekoladę, nie? Albo kakao, albo... Grzyby tylko do jedzenia, czy na przykład coś się robiło z takich hub z drzewa też się zbierało? Nie, tego my nie zbieraliśmy. Wiem, że mój wujek, jak przyjechał, to on nas uczył wszystkie grzyby zbierać, ale co do hub, on nie zbierał. Bo on pochodził z Litwy i on tak na tych grzybach się wszystkich zna. Na przykład myśmy tam 5-6 lat, ja miałam to w ogóle piękne te czerwone koźlarze, piękne były, ale myśmy ich nie zbierali. Dopiero on przyjechał, on je odgotował 2 razy, żeby nie było i sam zjadł. A myśmy chodzili i patrzyli, czy on przeżył. Jak on przeżył, no to wtedy myśmy je też zbierali, nie? Ale głównie ja je na przykład zbieram do suszenia, nie? Bo one aromat mają potem wszystko. Ale ta czarna woda, chociaż nie, teraz troszeczkę octu dolać, to one też wybieleją, nie? Ale to już jak go zamrozi, to on nie ma tego smaku, jak on za długo leży. Dziś maliny zbiera się z ogrodu, ale kiedyś przynosiło się je z lasu. Wspomina pani Stanisława Bigus z Gowidlina w gminie Sierakowice. W lesie była głównie na takich rowach, co graniczą z innymi tam polami, to ta jeżyna rosła, malina, tam się potoszło grzyby, jagody, borówka leśna, ta czerwona, nie? No to były takie bogactwa. Borówka leśna czerwona, ta żurawina. Nie, żurawina, ta rośnie na bagnach, a borówka rośnie normalnie na lesie, między jagodami, czasami osobno, to w różnych miejscach różnie rośnie. Nie? No właśnie, no bo my teraz mówimy borówka, to myślimy o tej borówce amerykańskiej. Ja pamiętam, że u nas też się faktycznie, jak chodziło się na borówki do lasu, to wcale nie na jagody i wcale nie na borówki amerykańskie, tylko właśnie na te czerwone. Zwykłą czerwoną borówkę, która wije się tam na ziemi, nie? Blisko ziemi, powiedzmy. Zbieranie borówki czerwonej było bardzo popularne. Często zaprawiało się ją z cukrem, opowiada pani Halina Wenta, także z Sierakowic. No trudno to może do czegoś porównać, ale to my jako dżem, jak to jest zrobione jako dżem, jako powidła, to my taki lekko gorzkławy smak. No nie pod żurawina i bardziej kwasny. A to ma bardziej taki słodko-gorzkławy smak. No i z tego, co kiedyś było, tak stary gospodarz uwiedział, że to było bardzo dobre na wątrobę, na drogi trawienne. Że dlatego to się zbiera, bo to było zdrów, tak się kiedyś gadało.
dlatego to był zbierony. A ten dziurawiec? Dziurawiec był na, chyba on był na żołądek, na coś, tyś. To była tyś, herbata była parzony. A taci rzeczy jak jagłeda, albo ten czarny bez, albo z kwietą ma, albo z tych ma jagodą mać z czerni łebzu, też się używało? Nie, bo kiedyś jeszcze na tych terenach go nie było. Nie było tych krzewów, tego czarnego bzu nie było, on dopiero później, tak zresztą może 40 lat temu, zatyło nasu i on się pojawił. I dlatego, że on na tych naszych terenach nie rósł, dlatego się go nie znało i też go, może się nie wiedziało, na co, do czego to służy. Teraz są książki, je w internecie, można wszystko przeczytać i każdy gospodarz wie, co do czego służy i może co zrobić. Ale przed tym nie umie doma, się tego nie używało. A skąd się wiedziało, co do czego je? To było po prostu przekazywane, matka przekazywa córce i tak dalej. To była tradycja takie przekazywane z ust do ust. Rośliny zbierało się nie tylko na łąkach, ale także na stawach. Rzęsę wodną łowiło się dla kaczek, opowiada pani Stanisława Bigus. Zbierało się ze stawów myśmy to nazywali taka pierzyna porośnięta na wodzie i to się nazywało rzęsa, myśmy na to mówili. Dla kaczek to było bardzo, bardzo pożywne. To było i w błotach, i w rowach takich, no dosyć było tego, nie, że można było pozbierać. One bardzo chętnie to jadły. Kurom i kaczkom kroiła mama jajko gotowane. Tak, z pokrzywką. Z pokrzywką, ale też jeszcze coś dodawała. To było takie gorzkie zioło. A to piołun, to tylko i wyłącznie piołun, tak. Piołun też był zbierany, no proszę. A był piołun na Kaszubach, bo dzisiaj bardzo ciężko znaleźć. Bardzo ciężko, ale dlatego, że się kosi. Ja nadal będę mówić, że się kosi, dlatego tego nie ma. Bo na przykład u sąsiadów moich oni nie robią nic i tam jest piołun. I wtedy ja go lubię nawet powąchać, tak tam rękę uda mi się włożyć i pociągnę go i pięknie pachnie, tak gorzkie, ale pięknie pachnie. U nas rosł za garażem. Pamiętam, że go dla tych gół i kur zbierałem. Ale i pod balkonem. Przy starym domu pod balkonem też rosły i ci, którzy mieli tam gółki, bo tylko dla nich to było robione, nie? Bo one miały niby jakiś delikatny żołądek, chociaż ja nie widzę, żeby moje miały tu delikatny żołądek. A ten piołun był jeszcze wykorzystywany do czegoś? Do piołunówki. Ci, którzy robili naleweczkę, to wykorzystywali. Moja babcia piła, ale piła na przykład, co zbierała korzeń rabarberu. Nawet jak tak go starła mocno, bo on jest tak jak krzan, starła go mocno, wysuszyła i do słoiczka i wtedy ona, ale powiedzieć dziś na co ona go brała? Wiem, na zatwardzenie. Na to ona go brała. Tam łyżeczkę dolewała, także ja bym znalazła, bo babcia w ogóle tam zbierała te wszystkie takie zioła różne. Tylko że myśmy tego nie chcieli pić. Nasz lekarz przyjechał, dał tabletki i kropelki miętowe i człowiek to robił. A wracając do tego, co dzikie. To, co mogło nie smakować z cukrem czy ususzone, zazwyczaj sprawdzało się w połączeniu z alkoholem. Opowiada pani Zyta Górna, członkini Koła Gospodyń Wiejskich w Zgorzałem, ale także autorka kilku książek kulinarnych poświęconych właśnie kuchni kaszubskiej. Nalewki, o tym to ja już jestem. Nalewki musiały być. Najlepszą taką nalewką, co pamiętam z dzieciństwa, moja babcia miała. Babcia miała jarzębiak, zrobiony sama, ale potem zachorowała na zapalenie płuc, leżała 4 lata w łóżku, już nie mogła wstać. Ale jarzębiak taki 50-litrowy w kruku, taki wielki był. Jarzębina, tak, jarzębina była używana. A też tu nalewki, ale też do przetworów jakichś, czy tylko do... Nie, tylko do nalewki. Bo ona też miała właściwości takie jakby tutaj te zdrowotne, ale w tym musiały ją wymrozić to. Ona musiała być wymrożona. Tak jak aronia wymrożona. Albo rokitni. Wymrożone to musiało być. Gdzie ta goryczka wyszła z tego. Czyli też miało szkodliwe, jak gdyby. Jakby nie było wymrożone, to miało szkodliwe. A co z czarnym bzem? Czarny bez nie potrzebował być wymrożony. Tak normalnie robione, nie? I też kwiaty czarnego bzu używano też do nalewki, tak samo. I owoce, i kwiaty z czarnego bzu.
Także tu babcia miała, jak ja mówię, miała ten jarzębiak i to był taki specyficzny, gdzie ta rodzina jej do babci ciągle przyjeżdżała, odwiedzali, to babcia kazała, mówi, przynieść no tego jarzębiaku i wtedy zawsze tam ileś do karawki odlewałam i żeby było dla gości. Także to z tych 50 litrów to, ale jakoś mam, nie wiem, jeszcze mówię do koleżanek moich, że mam jeszcze takie marzenie, żeby zrobić ten jarzębiak. Tak jak babcia. Nie wiem, czy mi się uda, bo smak to tak niewiele pamiętam, bo tylko tyle, że na łyżeczkę posmakowałam, ale takie cierpkie to było. Dobre. Ale są jarzębiny. A pigwa? Pigwę używano? Nie, pigwy nie było tutaj, pigwowców. Pigwy nie było, ani pigwowców nie było. To też nowości dopiero. Jak ja mówię, to też tą pigwa to jest gruszka. To nie, to warszawskie ma tam te inne regiony. Sadzą, my tu nie. Kiedyś taką w ogóle rośliną na polskich wsiach był konkol. Czy pani jeszcze konkole pamięta? Bo teraz ich niewiele zostało. Nie, pamiętam konkole, ale już nie ma ich, tych konkoli. To też było w zbożu, były te konkole. A już nie ma, to są inne. Już teraz chemicznie rolnicy chwasty niszczą i nie ma już tych konkoli. Kasiepści, łegródk, ogródek, kaszubski.